идем чечитинен иеволачи вон отугар эбе санабын урабын кинлер дорубай чаллоктоо эники каскиллер болдун тугур мен сакам сирин олугун таптыбын кини эники садарын тугур оластыбын. Сахасыр информационный бири сахалы тахартын көрогол студияга Лекулесов Лелибин өтөө күнүнөн. Бул жогон жана коластагын салганлар вактын үлөлдөр жана Россия президентин талдылар. Долгун региональный медицинский экспедиция эленин рулустары күрөлдөр. Кытын электерге тие айында нэхеленени дүрөбөтүн көрүлдү. Бүгүн ротмастерин күнү Уран Тарбактагы жон мастер кластыра сахалы таңастактар Селели Хамылдыра болдулар. Сахасерегары рақсатыр онына солы ехі соқсердерге анан бол жоғын енені қоласты ағын салғанлар, қолын тұтыр 18 күнігердері барыты 19 тұхенші керенге кейіне қабықты ақтыры. Әжегенгі сүрбе өз табағыт, өз рабочы бүй электролықты ақтыр онына 2 метер ола қоластырын берділер. Малады, өйе малады онына жаржан дән көміз қосты білескелер бүлелер жан бұй барға қытынылар. Бұл жоғын енені қоласты ағынға анал жағықтыры туханалылар, қоласты ағын бүп бүтін кәнне тұта қатаған кебейлер онына бұй бар түмігін кітті тәңге ағылар. Арганы бүгүн иптер иштеме, боровой мастер бул сен бизге бир агустун би арзесине бир эне хай деп үрөйдөт. Анда бул би боровой бутар бир гайдып жер 15 келе, анда мен 10 келе болду деп. Кеме таза мода алды. Анда чыкты. Биле баран эле чөрүшү түрлүүлөр. Күшкан калдырууну. Жонолого биге туруктах болдыргар сүрүн солту урулдар денес кохоннах тухайын этиентин Россия президенти Владимир Путин дойду федеральный мундиялар 14 түгүлдөн ордо. Президент Россия технологическая түнан болсханлык сайдыга белем ан дойдулар ете күстэх цивилизационный хабарнах. Онна биге мек күстэхти хардар ихтустах бут. Маны хабар бачымнах сетихилер түхү болуктар денеттем белген бар социальный экономический туруктах болу бени оскутуного тенде сухта. Дойду сайдыны хекте. Белген дойдуга олох бары керете эгетигер туруктах болу сетихилинде Владимир Путин билет айта. Ага, талымдан келер сурогор кине. Внешний политика на рыбобаха, жанры внутренний государство и гар. Если кустях уля барра будла, берелекте барра будла, нахочу и будла таяхны. Программа, антикризисная программа, антикризисная программа, все-таки в России стабильно, лордун ден, жанны хергете, галастияга, от чигестияга, ага, юля бар болун жанаптан билим политика бар тұрар, онына олдағаннан, онын неден тұрам болан, хен бір олды тұқары болдағаны қамына юля тек тәк біттен, бұл жон ұслой өте үчей болық тәктен, дейдер, кене. Усалдан ичтэ промышленный аскан, улус нехеленя жарыктах болу тинкенен ихинен улелер, нерунгрей коракка якут уголь промышленный кампания улелер улелерге, сетте кихе уэрэна барьям. Манны кулеты сух жону идағы уэрэттери уанны улем естетнен хачи барыла ухы сылын улелер. Улеты сухтар анал уэрэгнан уанны уледен хачи программанан усалдан улугар байл сетте кихе промышленный кампания улега кирэр сылтан идағы уэрэна барьяхтара. Уэрэ кылбы джон нерунгрей коракка якут уголь кампания практикалары нахан улега кирэхтара. Он алтасылтан сахатрас нефтегаз кентелтэнэ кэтта лэксэллэ хаджавэт. Он алтасылла кэ Парасека кредитигер. Жела ватта жаннар арича тухтуллар, ыр каталлар. Уаннанта осайна манна промышленный асковари бу эккер халтан күшкөлләне боламат. Жанжа хаңарды бу эбилләнере. Быйыл үйрәк кабырачылар чүрөпчетагы арчы үйрәк кенигер бир ида курсу ахан улахан техника соппара сварщик слесар эделерин бахлыктара. Тепчеге ебеппин, все-таки это үйрәк хоқ үйләхен бихараз бұл Күтүүтүм шүбелен бұлтыққа сентер зайынсы текілін бұтым оныңты вақыттава кихайатлар. Үлеті соқтыры дағы өреттірі программада кенген өрі ғылбыттыры мәктелемі түлем естетінен қайтшығы соруға аспыт 2 түйінші 10 сәтті сылтан тұрбұта. Бұйыл бігіл ұспытығар бұқайыз қанан 12 кихи үленен қайтшылды. Бұрын бұллағына 10 кей өрем біте, именно промышленность түгірден. Привлечение молодежи, промышленность. Тон аңары түрді строисгінан білігі жалылар. Бігі бұллағына өрі қтәхінетін төлігіт, өрі ағын, бір айығын, бір жыланетін. Онына кенлер бейлері ату астарын болуқтарына да болар бұлады.
Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидение Усалдан. Долгон регионер медицинская экспедиция Нюрбата атты мәңі қаңалас чүріпчілу ұстарынан сылжанты олықты оқтырын көрер істер профилактическе өлегі тарып. Мәні экспедиция кетінші өне сылықтың тірелілілер, қотул ұстар күті сәдірін әлектерігі тие керенлер олықты оқтырға көз көмі болалар. Сылайы тылдар экспедиция бұйыл олыңы сүрбе 5 күнттен, республика абелетенер дұробуе күнттен сағаламыд. Еленіңер онына білу өлі ұлыстарығар 2 білі оның арақсы өлелілер. Ол күрдік чүріпчілу ғығар кәлбіт 13 кейттен тұра делегацияны арчы жетігер сақалы серінен туымынан көрістілер. Оға акулиға бар, травматолог, лор, фельдшер кабинеті медицинская профилактики ден фельдшер, дерматолог, онына лаборантнах, онколог, маммолог, онкогематолог, онына уролог. Направлениетін барытын береллен. Если патология бұллақтарына республика балығаларған направление тон қанна барық тақтын етін береллер. Республикадағы медицинский кейін уролог бұраға Иван Никифоров ұрғақтар үксін ұрылара дірінген ұлаатан сүгіннәвәт болығына бірді кәлін көрдірінелерін белейдер. Ол түмгер қырыды ғыры кенген кейі дұровиетігар ұлханлық оқсорын өдюлерігер ұрыны дірінгеппәкке кемігер көрдірінен тұстақ көміні ұлаларығар сөбелер. Бастық симптомлары резко болатшы, оның дасы ең өскен, амастан случайны болалар өзегіген, ұрожынары, тас құмақ өскүйір, тас өскүйір денеделдер, оның үш өйді көгіген еге қанады резко жанлар, ендік тасы ең почына көлігі ең өскүйір, көстәқыры. Икетер хан бар болығына, бұтанық икеткелер болығына, обязательно урологқа кәлін. Экспедицияны сылайы тоқтағар да кіржағыстар долгы екүйтелер. Уғын аяны ғырғы қатар састал жон бұрастар бейлері кәлін көрілері олыс табығыстаған белейділер, үрін қалаттағы аняларға мақталарын терделер. Особенно это медцентр кеген направление берелер олысын жөйбет. Онна от арасы ұрлақтарбытын онна құру кейбек болақ күті бейе бұры есті көттарбат. Суалы дара арағынай проблемалар. Онна манна тақын көрелері көр олыс ұлыққа мақтал. Өсі де кәлін бейгі өрек өсі өкпет. Айтылина Семенова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидение Чурапчы. Өксі көлік өліксі түребіті сүйістерден бір сылын көрсіменген паматындеген анығыр сұриятшылар, апшестіміне диетелілер, ұлыс бірісті бітелілер, әбәчәт әкетімілі әттірі түмсен себекі жүрбетін ұлдылар. Өксі көлік өліксі атын өйтетігі анан арас саңа түмсілер түріттен біттерін, бұл сатуртағыта Кулковский кенегелері қос бәчәттінен түлі оның сақан телегенсетін кереген. Апшесіне түмсүйтерліне өксікілі әргентетеден, бұл манна болған ұттан сақа әрін жона әгеті апшесіне барады күттіған үлілі қанды хиджалар, ұқудығы аспы сылғабы үстерге демпыра егінен өймек өнінен, үйе бүлінен, оның шурапшынан, таттанан проекттер үлілетлер, бұл проект үлілеті, оның ұттан бұл проект үнінен болған әкені үстерге тұру бүсерігер әбіқ үреті үлеті барды. Оның ұттан бұл қас бейді бұл әрге тұрбұта дағаны дұға барыта ұратылақ, оның бәкеді тұрар астайынеті болуын дұға болуын ұраты ұлталақ болар. Бүгін республикаға Нұрот мастерин көні білетенер. Нұрот үйлелерге өмнөбөт өтеуге хендіргатыйға жоғын солталақ біле даты кетінші 12 сылақ олықты мұтан. Білген республикаға 200-тен тақсы оран тарбақтағы Нұрот мастер олырар. Кенелер бұраты сатабылларын өрияқтерен кегінік тарғатан өтчаты жоны сәргене такайын сақат албат алаңын сайындырылар. Ол күрді бұл күндергі республикатияға бұстапқа жарманқа етінен мастердер опыттарын үлістелер. Холыбыра Михаил Калдезников де бері ұрураты немаларын кепсәйтен көрдірді. Нұрот мастерін күнін көрсе жүкөске қораққа саға сері нұроттыры националны көстімдерін білігіндерер парад болдан. Ол күрді қаржыны кедзі болу сатыттан Ленин болу сатығыр дере түхінші сүйіз кеге сақылы таңыста қамта. Екі сылын саңа үйтілілер Нұрот мастердері националны көстімдері ақтақсан қамылары олыс масабай көстім болды. Ол күрді ұс алдан танысылжар ұйбаны қойамап, ол күрді оңыстың сүйіз сүлбе тиін күтіргіттан оңғылы бұт майтырықта көстімін балтара сылтыген бүгін жон жүйілгерді харды. Тиін күтіргіттан майтырық, оны біз күсіне түйілің, манна сүйіз сүлбе тиін күтіргі бар бұта, өз сыл бұған мүні бұтым. Естемітін 5 сыл болды. Сағатыған емін әркетіңған пропагандалары ұн. Қамыға өпсе сүрбе бір ұлыстан тәнче сүйіз кәріңі кейкі түнілі қаз бірді ұлыс ұраты көстімілі көстімілі қтағызды. Парад әржін кедзі болысатыдан сағалан, ленің болысатыға дие тәнейді. Жүгі болы, ванныға таңастағы қақа әріні
Вот мы с моей невесткой Таисией придумали, что очки будут берестяные и обшитые соболем. И получается тепло и защищает глаза от солнца. Тәрәһен күлін тұтар бәхес көнігер Нород мастердарын көнін көрсі, онына ақсыз республикатағы Якутия Мастеровая бұстапқа жарбанка итінен үтілінна. Лахан білес конкурс бола тұрар, бүгін болағана түмігі таққыға ол қаладай, онына сақалы кәхетчігі үкі күн түген бігі мастерисалар бұд бітер еқтәқтер. Онына эксклюзивны үлелер продажалары бұл бұта, он тұқа бітеме үрдәқ көктәқтік, онына бұ бігі сақабы сірін предпринимателері Білігін республика үрдінен ұлыпсай 200-тен тақса кейін Нород мастерін атын сүгер. Оны тағынан 300 бүйінші орантар бақтақтар ағылалар. Онтан мастердар түбіктәк түміктәк үлелері қамы кәмігер көхіліне. Тәрәйіні оғы қайынан түміктәтілі. Алексей Семенов, Григорий Охолопков, Саха телевидениеті, Джогускай. Роман Дмитриев атынан роттар рекордларын ағы турнерге көхіл көмес мәтәлі Максим Талмачев тағығы неке келі яғын ағылды. Финалға Максим Қазақстантың бұғығын 15-5 ақсанның көйді маны сәрге турнер бітәхі көнігер 6-11 келі яғын ақтырған. Христофор Потапов финалға құттырын екес болды. Үсігі бұл жеғы Владислав Кривошапкин Николай Данзаленкеден чир туга аттанылар. Ирхан турнир була мастыкы медаль. Нине бронза, он короче полный комплект бар. Бронза, серебро, золото. Да, санта аста, уже он тос. Тола бу мусылка сүрбет олар. Мына битерин молодежка. Күнескі сақалы тылынан сонымы тетеннек болғым тұға тегін мақтаныбын. Сақа сәрін формационы бере сонымыз ойпақы тендір соғыта. Құнан беге тағарылар бүтін күні сата көтіп бәке көрім. Өте күні бағырауын, өтенгі болу. Мен көйім, мен сетейім, барытан ұроп парананар. Дойдым жонын сәргетін өйбілі ұраққа дүккі кынаттыр. Сахам серин таптыбын, дойдум сайдарын туғар, оластыбын.